koyek din bisingo no omono twi o assembly laimani pore ani onek program ni bagwi ang chithi simaya, ebong ang jokhon te o je porisodiyo dolo neta montri Ratan Lal bai salaikha, mo bobo sao mono bebohar khaimaya, moni twi chwng uansugwi tongo action o thangnai borok bo. Chief Minister bai ang malaikha, malai sakha, hwnkhe bobo omoni beparo bobo nainai ain goto dik theka. Bo nijeno sakha ble je TRPC ni beton maya rang ri maya no samani Chief Minister no sakha, tarpore khe Finance Minister no sakha, Tribal Health Minister no sakha, kono jai khaijakya hinwi. Tangwi bo jai khaijakya wngkha. Bo ekdike khe bo nije government o tongo. Tangwi bo jai khaijakya wngkha tini. Tangwi jai khaijakya wngkha. Aboni khe bo tangwi jobab ri maya. Tini bini dol ni no, party ni no, kormochari rok bai bo tini grep ri jakha. Khuk sitara sajakha. Tam action khai mankha bo. Bini phan beng thangkha, phan phunuknai. Tam khai mankha bo. Ahai diba? Sir, ADC amchaio. Khailai phuru jottono thansa khe khailaina salaikha. Bono bo nungkha bubagra. INPT ni torof theke BK Rangkhol, Da Jagadish thangkha, ang thangkha TYPC ni wngwi. Tarpore nini chini borom gwnang Sunil Koloi no tlangkha, bo social worker hisabe bono, tei college ni bo professor hinwi. Chwng bini ko Supreme Court o sakha ble. Hwnkhe chini je Supreme Court o je case khaimani jotono bubagra rang bear khaikha. Patal Kwina khai tangwi a thansa o phaiya. A thansa phaiyani karon kha bo je rang thumwi chanani obo sep manglak. Karon bubagra siri khe bo tei thum maya. Hwnkhe aboni bagwino NRC case o bo thansa o tongyawi alada case khaikha. Tini boro jaga sogwikha. NRC ni case Bangladeshi go back hinwi bo tini boro jaga soikha, Tiprasa rokno Delhi twlangkha, bosta kandikha, lasimung rikha, swkamakha Delhi o twlangwi, borok rokno Punjab o sogwikha, bo naitugwi rikha, bo borokno khel da khaikha bo, khel khaiya ble, tini tangwi jotto borokno vote ta ridi hin sakha, Bangladeshi go back hinkha, Bangladeshi rokno rwkhlaiya khai oro chwng vote bwchaya, ba wansarokno rimani kwlaio hinwi wngkha khaikha, vote boycott khai rikha, onek kisu khaikha ble. Tangwi tini bo thangwi BJP join khlai jotono lathi rwi tini BJP join khai vote bwchakha. Vote bwchamani yagulo tamo wngkha, lukurok thik bichar khaikha bono. Biswasghatok khaimani luku bai thik bichar khaikha. Ompi o, Ompi ni lukurokno ang khuluma yapharo, tamni hwnkhe kai borok thik jobab rimani bagwi. Ompi ni borok sabono hamjak, sabo bongni bagwi kok soi sanai, bubagrani sabo warriors, abono naisigwino borok nongkok khaikha. Hingkhe kai Tipra Motha yaphang yarwng kwrwi, bo sao yaphang yarwng kwrwi hinwi, yaphang yarwng kwrwi khai Tripura ni laibuma o hasteni borok jotono saimano, tini bubagrani twiphang bai Tipra Mothano puila Bidhan Sabha birodhi dol wngwi bwchai manwi kha. Buphuru mankha, chwng National Party Congress ni dolo tongwi mankha Tiprasarok simi birodhi dol. Na mankha nini wngkha CPM ni wngkha bo kok si ma saya. Agi Congress ni somoi kok ma saya. Wngkha ni somoyo CPM ni somoi Tiprasarok kok ma saya. Chwng tini Bidhan Sabha o chwng 13 jona chini MLA chwng phan kwrak khai chwng kok sao. Dopha hani bagwi. Hingkhe khe ar bo hai khoroksa borok chini borom gwnang bubagrano siya hinwi sao. Bubagra jodi siya hingkhe kai tini chini dophani bagwi je kok sai tongmani bo khe siyawi da sai tongkhana. Siyawi bo jodi siya khe aswk hajar hajar Tripura ni lakh lakh borok bubagrano support khai tongkhana. Borong Patal Kaina hai bwrwi, dongi bwrwi, kobor suluk suluk, bo se siya. Bo sikai mutwi kok saglak ma unparliamentary. Kai omoni bagwino ang sanani naio, bo je je samani, omono aingoto dik theke khoti naibikha, omo bubagra phaikai bini poramorso namani poreno High Court o case file khaijaknai, ebong manhani kaisa khaijaknai, tai bo national flag ebong bini writing pad o Ashok Stombo thepamani mono wngkha khaijaknai, oboni sufficient paper documents bo tongo, potrika nokhorjak bo tongo, kwbangma wngkha khaimani bo kendro minister no chithi swimani obo documents chini anthani tongo, oborok chwng High Court o chwng place khainai bo ma da man, ebong o je kendro sorkarni je wngkha rimani notification rimani oro sabo sabo twiman o copy rok bo chwng wngkha High Court o chwng no pesh khaijaknai. Tei sutrang ang kha khlaio Tripura hasteni joto lukurokno kwbangma borok kwbangma dhoroni kok sai tongo. Onek borok sao bubagra kwrwi kha, kharwi thangkha, omuk thangkha, bubagra kunu tub manglakha. Norok nasingwi tongdi, bubagra tamo tubui phai. Ar jesphano chwng rajnitik khaimano, adorshogoto parthokko tongmano. Kintu kok sitara samani obo rajnoitik wngkha bo kwlaiya. Unparliamentary word bebohar khaimani mo thik ya rajnoitik netritwo rok. Bo jodi rajnoitik khainani wng tongkha khai o word rok bebohar khaimani mo thik ya. Khe Patal Kanya bo nijino onek kisu wansugo, onek kotor hino. Tini tangwi TRPC o bo beton ri manliya. Je bono ek bosorni bini budget ni rang bono ri rwo. Tini bo tinsuk porjonto Tripura ni laibuma o TRPC o kuno chairman wngwi, Bijoy Rangkhol bo chairman wngkha, beton ri maya wngya kho, ekmatro Patal Kanya. TRPC o chairman wngmani pore no kormochari no tabukno puila beton ri maya wngo. Tei omo simi ya bo. Bo sao ang khoksa rang nayawi bo wngkha chairman khalaio hinwi. TRPC ni chairman ni honorarium 11,000. 11,000. Kintu bo naiya 6 mas bo bini naliya beton kom wng hinwi. Tarpore khe bo onek kisu wngkha khai tamo TA, DA nanan tan khai tabo 60-65,000 bo aroni salary receive khai tongmani khanao. Khe bo omtwi bibono extra khoros khai tongkhe bini TRPC o tam khai bo beton ni mannai, kormochari beton mannai, sadharon kormochari bai tam hin sajakha. Media o to chwng nukha ble, sadharon bini office ni kormochari rok bai bo tam khaijakha, tam opoman rijakha, bo tam khaimankha. O kormochari bono je bukhuk sitara khai hini sanai rokno bo tam mendra khaimankha. Bo hai bwrwi kichu khaimaya bo. Ar bini khainani khomota bo kwrwi. Chwng nugwi paikha bo Patal Kanya desh no bwswk hamjak, tam khlaijak. Ha? Ano kwbangma borok sao. Bo hai bwrwi no tabuk chwla sikla rok nasigwi swban swtwi ya hini sao. Aswk kok sitra rok samani chaya. Sana muchung ya. Hinkhe omorok thik ya je rajnoitik jodi khainani hinkhe kai chwng unparliamentary word rok bebohar khaimani chaya. Hinkhe kai chwng jotono khoroksa tai khoroksano borom rima solinai. Adorshogoto chwng alada wngwi mano. Kintu chwng koya. Tini chwng MLA, bo CPM phan khai tongthun, bo Congress phan khai tong, BJP phan khai tong. Tipra Motha khe chwng ek logi no chwng kolai ble, asuk laio, mai cha laio. Bidhan Sabha chwng onek torko wng laio. Kintu jokhon to Bidhan Sabha mai cha rwphuru chwng ek logi asuk chalai, kok salai ble. Chwng ek logi tini MLA hostel o tonglai ble. Khoroksa tai khoroksa malai khe chwng sujoinota vote sa ble. Hikai omono no ang sanani naio je thinango bo omtwi kokrok ta satun, mo chaya, omo jobche nichu ustorni bororok se omtwi kok sao, kunu borom gwnang borok, sonman twi tongnai bororok omtwi kok kunu dino sawi maya. Tabuk nini kunu question tongkha? Question tongkha kai, thasing do nono sabi ani mungwi case 16ta 17ta tongo. Kwbangma borok bini court o thangwi hajini sakki rikha. Aboni bising tongo kwbangma police officer rikha. Public rikha, TTAADC ni kwcham CM Radhacharan Debbarma bo aphuru CM tongtwtwi rikha. Ex minister tai MLA aphuru tongnai Pranab Debbarma bo thangwi rikha. Omtwi khai kwbangma borok ani against o police prosason theke jotto borokno sakki rikha. Kintu taboswk jora kaisa court o phano taboswk porjonto proman khaimai Karanjit Debbarma deshdrohi ba samung sitara tangnai ba jesa phano hintun omtwi khe proof khaimaya kho. Hwnkhe tabuk bo je samani deshdrohi hinwi, je bo tamo personal attack khlaikha, bo bahai khe deshdrohi wngkha, mono ainni bebosta ang yapri romnai daktino. Hwnkhe yapri romwi court o bo bai fight khailainai, court o no bo jobab ma rinai bini wngkha. Ar bo je national flag, tai bini je writing pad o bo je Ashok Stombo je thepamani, ebong Minister of State hinwi je swimani, obono twibo challenge khlaijaknai. Bo bai khe abo swiman. Obo bo kunu mote khe ekjon elected wngya bono, abo kunu mote khe bo abo swi maya. Ebong Ashok Stombo thepai maya. Aboni bese bo oro kwbangma ain tongo. Ang miya mo 2000 ukoni Government of India, Ministry of Home Affairs ni je notification oro tongo, omo jotono tikhlai nabaikha. Oro sabo sabo omo 4 tarik October 2007 o notification nokhoro norok naimano oro restriction of the use of the emblem. Bahai khe sabo sabo thepai man, hingkhe oro tebo tongo nini sabo sabo national flag gari o thepai man, obo Bharat ni president theke suru khai jotono oro swijak tongo. Kuno NGO ni ba nini ingko tam hinani bono government ni bai ingko khaijak, amtwi ingko rogo thepawi maya. Jemon ex ingko MLA Gopal Rai, bo ingko Ashok Stombo thepai High Court o thangwi bo khoma ma sankha. Bo khoma ma sankha bo, karon abo borok thepawi maya. National flag TTADC ni chairman bo thepai maya, ebong CM bo bini flag o bini gari o thepawi maya. Obo oro tongo autonomous kunu body ni kunu member, chairman bini korok borok thepai maya. Obo oro government ni je wngkha bo notification o srai srai swijak tongo, ang miya poriwi naikha amo. Ebong oroni chini oroni Tripura High Court ni jottoni sai boristo, jottoni sai boyosko ebong obiggo ainjibi bai ang miya horono kok salaikha, tei khoroknwi ainjibi bai kok salaikha. Borok sao mo duita case wngwi mano, kaisa case hinkha khai personal attack khlai nono sonman hani khlaimani ekjon MLA no deshdrohi hinmani, ditiyoto hinkha khai bo national flag ebong je bini Ashok Stombo bini writing pad o je thepamani, obono against o bo kaisa case khlai mano. Omtwi hinwi mane borok aini poramorso rikha. Hikai tabuk sufficient documents already tini no collection wng thangbaikha. Koyek din bisingo no bini moni against o file ni kok khainai. Tobe case khainai na haikhe bubagra bai ang kok salainai. Bubagra bai kok salaimani pore no ani case file khlaijaknai ta. Omo wngkha. Hikai Patal Kanya yaktwi no khaikha hikai no je Biswakarma je jojona je ADC elaka khaijak abo tongya ble. Block ni madhyome khaijago, DM ni madhyome khaijago, bibhinno jati khaijak tong ble. Bo order rinai le sabo? Bo order rinai sabo bo? Bo nije elected bo ya. Ekta autonomous body ni sadharanto chairman hisabe se bono equivalent khaiwi, Minister of State ni equivalent khai bono just ekta security rijak kha bongni khomota tongo hinwi. E sare bini tai tamo tong? Ha? Tiprasa rokno thokokna sara tabsuk jora bini tamo tong? NRC khainani hinwi bo rang thumkha, CAB ni case khlainani hinwi bo rang thumkha. Tabuk khe kunu khaimale oro khaikha, tabuk hinkhe chondon buphang phangsa phangsa para o kaui bo bago, hinkhe tamo sa, o chondon buphang phaikhe nwng 10 lakh manane, 20 lakh manane phangsa phangsa. Chondon kaine maximum borok ni no thwi thangbai kaine khwnao ang. Karon bini abo jora bo bakjakya. Nini o November, December maso eko chondon buphang kaiwi bo thanglangno. Abo poino bini giyan kwrwi buphang bo jora kaina nang, abo poino saimiya bo. Sir, Montang Bo to Patal Kanya Jamatia deshdrohi himani, bo abono kaham khe bujiya na, ba rashtrodrohi himani tamo, a kokno bo bujiya na, abono bagwino bo sakana hinwi ang uansugo. Tabuk kok wngkha bo miya je attack khaikha, omono ang muitu pokgani hinwi no ang tini swi tonikha je Ranjit Debbarma no chwng tamo hinwi sini, deshdrohi hinwi tai buini thwi nwngnai hinwi sinio. Bo teibo sakha, o deshdrohi kaisa kwthar assembly o Ashok Stombo tei national flag no twiwi question khlainani quality kwrwi hinwi bo sakha. Tai Ramchandra Ghat ni bororok no twiwi bo sakha, silai twi phainai ain kanon sijaya no le bahai khe MLA swnamwi rihorkha hinwi. Porthomo no ang sanani muchungo deshdrohi ni kok bo siya. Sabono hin, freedom fighter sabo, deshdrohi sabo? Tini jodi deshdrohi hinwi jodi wngkha khaikha kai Ranjit Debbarma 2023 ni Bidhan Sabha Assembly o oro participate khalaikha. Assembly o bwsakha Tipra Mothani wngwi. Jodi deshdrohi hin tongkhai Bharat ni je Nirbachon Commission, Tripura ni Election Commission, bahai kai Ranjit Debbarma ni nomination no accept khalaikha? Ar tai kaisa hinkha kai Tripura ni pobitro je Bidhan Sabha o bahai khlaiwi Ranjit Debbarma no swmai tangrwi Tripura Bidhan Sabha ni khoroksa adong hinwi bono chongwi naharkha? Patal Kanya bo sinani nango, actually bo nijeno ain kanun ni somporke saimaya, bo bwswk porikha saimaya, tobe bini thani Bharat ni Songbidhan ni kisisa phano je giyan tongo hinwi ang uansukya, giyan kwrwi bo wngkoya, khuk thetra simi sawi rajniti khlainani bagwino boi rok poriya, constitution poriya, hayungni history poriya, Tripura ni history poriya, bororokni history saimaya, aboni bagwino bo o kok timiya lukurokni bwskango bo sakha. Bo sao wngkorni borokni tam sakha bo buini thwi nwngnai hinwi. Buini thwi nwngnai mane tamo? Abo wngkha swkal. Abo wngkha burasa, thwngnai rok boni rok, omtwi rokno bo wngkhumani. Tabuk kok wngkha bo nijeno thwi nwngnai da nwngya, abo lukurokno sio. Kok wngkha deshdrohi jodi hinkha kai, o kokno bo miya samani bini reaction wngkha ang buji mankha, omo wngkha Tripura ni Bidhan Sabha o Ang kaisa question tisaka. Zero hour tisaka je Patal Kanya Jamatia khoroksa elected ya. Bo TRPC ni chairman, bo bahai kai bini peto Minister of State tai Ashok Gustombo thepai man. Ebong gari o bahai kai bo wngkha thepai man, flag thepai man, national flag. Omono bo reaction rinani bagwi no bo miya omtwi kok sitra unparliamentary kok sakana. Kok wngkha tabuk ang sana naima khai.